Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi nthawi ya nkhani yochokera kuno ku MBC pa madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Linole Mponda. Koma poyamba nayi mitu yake. Dziko la Malawi lasayina mgwirizano ndi dziko la Zambia paganizo logula chimanga chokwanira matani 200,000 kuti chithandizire kuchepetsa vuto la njala mdziko muno. Chiwerengero cha chinyamata omwe asankhidwa ngati aphungu akunyumba malamulo pa chisankho chomwe chinachitika posachedwapa mdziko muno chakwera. Ndipo timu ya Mighty Wanderers yagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli zitatu kwa chimodzi masewero a TNM Super League. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Dziko la Malawi lasayina mgwirizano ndi dziko la Zambia paganizo logula chimanga chokwanira matani 200,000 kuti chithandizire kuchepetsa vuto la njala mdziko muno. Nduna za ulimi Mayi Rosa Fachimbilizi yati boma ligawira chimanga kwa anthu osaukitsitsa kuti asavutike kwenikweni ndi njala. Mayi Mbilizi awonjezeranso kuti chimangachi chomwe ndi cha ndalama zokwana $76 million chiyamba kufika masiku makumi atatu 30 asanathe. Akunduna za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena akulangiza nzika za dziko lino zomwe zimapita mdziko la South Africa pogwiritsa ntchito zitupa zaboma kapena zitupa zawamba za mapasipoti kuti azitha kulowa mdzikolo kwa masiku makumi atatu 30 popanda chitupa cha visa. Izi zichomwechi malingana ndi kusintha kwa ndondomeko zina magawo siyanasiyana zokhudza kulowa kwa nzika za dziko lino mdziko la South Africa kuyambira pa 16 Oktoba. Mwazina akundunawo akuti kwa aliyense ali ndi chitupa cha passport anayenera kufunsira kaye kuti apeze mwayi wa visa yaulere asananyamuke. Padali pano akundunawo akukambirana ndi a dziko la South Africa kuti ndondomeko ndi kusinthako kukhale kokomera anthu am'mayikowa motsata lamulo la mchigawochi. Bambo Boniface Tamani Archdiocese ya Blantyre mpingo wa Katolika ayamika President Professor Arthur Peter Mutharika poonetsetsa kuti munthu osintha pamene atenga udindo olamulira dziko lino kachiwiri. Mmodzi mwa ansembe ya mpingowu yemwenso anakhalapo pa mpando wa bungwe la PAG Boniface Tamani ati Amalawi ali ndi chiyembekezo pa ulamuliro watsopanowo. Iwo anayankhula ndi Simeon Boyce. Mfumu Saiti Mwasungu ya mdera la mfumu yayikulu Makanjira ku Mangochi yapempha boma kuti ilowererepo pa chinyengo chomwe chikuchitika mdera lake ndi anthu omwe akukumba golide mu nkhalango ya Namizimu. Mfumuyi imayankhula pamene MBC inapita kukaona mene anthu amudzimu akugwirira ntchito osaka tizidutswa ta golide totsalira ku ntchito zomwe makampani ena akhala kuchita zokumba golide mwachinyengo. Nayu Devuma ndi nkhani yonse. Kungofika mmudzi mwa Mwasungu kwa mfumu yayikulu Makanjira mboma la Mangochi, chitsimikizo chokuti mudziwu kutsalira pa chitukuko chimafika m'maso mwa alendo. Ngakhale izi zili chomwechi, eni mudziwu amadabwa chifukwa amakhulupirira kuti mudziwu uli ndi golide ochuluka kwambiri okuti kungokumba dothi la pamwambamwamba nkulitsuka mu mtsinje wa unga, munthu amatha kupeza zidutswa za golide zomwe zimatsetsereka kuchokera m'mapiri a Namizimu nthawi ya mvula. Malingana ndi mfumu Saiti Mwazungu, zinthu zinafika povuta kwambiri mchaka cha 2015 pamene anthu pafupifupi 2,000 anafika mmudzimu kudzakumba golide. Koma pakutha pa zokambirana, anthuwa anazimirira mu nkhalango ya Namizimu komwe adakhazikitsa makampani okumba golide mwachinyengo. Mfumu Mwasungu yadandaula kuti kufika kwa khamuli zotsatira zake ndi zodandaulitsa kwambiri chifukwa chilengedwe chawonongeka komanso malo omwe ankalimidwa nthawi imeneyo panopa sangalimidwe
ndipo choopsa china nchakuti makampani achinyengowa akhazikitsa malamulo okuti malo omwe akugwira ntchito ndi malo oletsedwa munthu wina aliyense kufikako, angakhale mafumu sawalola kufikako. Abomaja atithandize kumwambako kuti mwina kukhale ma investors kuti dongosolo la chanili la mining tizipezako ife kumuzi kuno tizithandizidwa. Ndi apapa zikuonesa kuti kuchoka 2015 up to date kunoko kumakanjira tingoti kumangochi palibe chimene chikuoneka. A Finest Peter ndi mmodzi mwa amayi omwe akhudzidwa kwambiri ndi vuto la kuonongeka kwa mtsinje wa Unga. Iwo ati kudzala mbewu iliyonse sichita bwino chifukwa madziwa akuonongeka ndi mankhwala osiyanitsa golide ndi dothi omwe makampani okumba golide akugwiritsa ntchito kuntunda kwa mtsinjewu. Zozala zathu tikumatirira kutenga chidebe ndi kumatirira zolima zathu nde zikuuma nthitu osakulola ulo chilichonse kusonyeza kuti kunoko kuli njala yambiri chifukwa choti tikukudzidwa ndi madzi amene akuchapira anthu uku a mining kuno sitikupeza bwino chifukwa choti mining aja. Kuona amene anthuwa akugwirira ntchito, wina atha kuganiza kuti ndi anthu osowa chochita, koma iwowa akuti ndi njira yokhayo yopezera chakudya. Kuononga chilengedwe ndizoonadi koma ndi mavuto amene tinawo kwati kuno kumamisi kuno. Ndizoona timavomera kuti chilengedwe chikuonongeka koma khana mapangisa ndi mavuto kuti zichitike zinthu ngati zimene zozo. Kwa pakali pali zinthu zonse kuti munthu alizonse singathe kuti munthu akaona kuti chilengedwe yaye singakhale zoona yaye. Kudzera mu ntchito yoonetsetsa kuti anthu amadera osiyanasiyana akupindula pa zinthu zosiyanasiyana monga momwe zilili mmodzi mwa masungu, bungwe la Malawi Economic Justice Network MEGIN lidapempha anthu ammudzimu kuti akhazikitse komiti yomwe cholinga chake nkufuna kuonetsetsa kuti zinthu ziziyenda bwino. Komabe wapampando wa komiti a Ishmael Musa Kaisi ati achuluka ndi anthu omwe amayenda njira zamadulira. Ife tikanakonda choyambirira akuboma kapena akufuna kwabwino kubwera kuzatiphunzitsa ubwino wokhala ndi mining komanso zimene zimapindulika kuchokera kwa mining. Chachiwiri tikadakonda kuti akufuna kwabwino kapena boma liikepo ndondomeko zoyenera kunoko kuti aike mining kuti anthu wa miyala isa amagulisidwe chisawawa komanso samakumbidwe chisawawa chifukwa kukumba chisawawa ndi kumene kukuononga chilengedwe chathu, kumene kukuononga zinthu zotere. Ndiye tikadakonda kuti akanatipasa ndondomeko zoyenera kuti kunoko tipindule ndi mining imene kupangika kunoko. Bungwe la MEGIN kudzera kwa mmodzi mwa akuluakulu aku bungweli a Cecilia Phiri ati ntchito zomwe akugwirazi akulandira thandizo lochokera ku NORAD kudzera ku bungwe la NCA-DCA, ndipo chomwe akufuna nkuona kuti anthu apindule kudzera mu ndondomeko zovomerezeka zomwe zingakhazikitsidwe ndi boma. Tikukana kwambiri kuti pakhale kusiyana kwa anthu ovutika ndi olemera. Gapu imeneyi ndi imene bungwe lathu ikufuna kuti ichepetse. Ndi chifukwa chake tikugwira ntchito kwambiri ndi anthu ma communities koma komiti amene ali kumene kuko amene akuyang'anira zimene zizi kuti aphunzitse anthu amene ali m'maderamo kukhala ndi liwu pa zinthu zimene zikuwakhudza. Pamene anthu am'mudzi mwa Mwasungu akudikirira kuti zinthu zilongosoke, mfumu Mwasungu ikupempha adindo kuti alowererepo msanga chifukwa chilengedwe chikupitirirabe kuonongeka m'mudzi mwake. Dave Umar, MBC, Mangochi. Konsula mzinda wa Blantyre yati ntchito yomanga malo amakono oyimika galimoto pafupi ndi msika ogulitsira ziboliboli mu mzinda wa Blantyre inayima chifukwa anthu ena anakatenga chiletso ku khoti komanso kukwera kwa zipangizo zogwirira ntchito. Polankhula ndi MBC, mkulu wa konsoloyi a Dennis Chinseu wati zokambirana ndi onse okhudzidwa zili mkati ndipo ali ndi chiyembekezo kuti ntchitoyi iyambanso posachedwapa. Chinseu afotokoza. Tinali ndi malo amodzi paja anzathu amagulitsa ziboliboli mkatikati mwa mzinda wa Blantyre mmene timalingalira kuti pakhale malo amene mwina anthu atha kumasunga magalimoto amene mwina angakhale kuti ndi malo otali ndi nyumba zosanjikizana. Ndimafuna ndinene kuti ntchito inayamba pakatipa ndipo inayima kuyimako chifukwa chakuti pamakhala zinthu zingapo zimene zimachitika. Mwina ndipereka chitsanzo, anzathu amene amagulitsa ntchito malo aja panali ena anapita kumene nkukadandaula mabwalo ena kuti mmene mukupangira apapa ife mwina tili ndi vuto lakuti titani. Ndiye malinga ndi mmene zimakhalira ife ngati akhonsolo ndi mbali ya boma ndipo tikuyenera kutsatira malamulo. Komanso ife akhonsolo
kwambiri tikutumikira anthu okhala mu mzinda wa Blantyre ndiye ngati abweretsa dandaulo tikuyena kukhala pansi tonse tikambirane nkuona tipite bwanji chitsogolo. Ndiye zinthu ngati zimenezo zinatitengerapo kanthawi ndi china mwachimodzi zimene zinachedwetsa ntchito imeneyi. Komanso chachiwiri mwina chimene mungazindikire nchonena kuti mwina pansika pathu mitengo ya zinthu yakhale yosakhazikika bwinobwino. Ndiye kuti zimene zija zimapangisa kuti ntchito imene mukugwira ija mwina ndiyelekeze mabajeti asuntheko pang'ono. Ndiye chifukwa kuti ndondomeko za chuma zimene tinakonza zasuntha pang'ono. Ndiyo zimafunanso mwene muyang'ane madera ena ndi ena amene angakuthandizireni kuti mupeze ndalama kuti zikuthandizeni kuti ntchito imene ija ipite patsogolo. Koma mowatsimikizira anthu okhala mu mzinda wa Blantyre ndimafuna ndikutsimikizireni kuti ntchito imene ija ikupitirira ndipo ndi chiyembekezo chathu kuti pang'ono ndi pang'ono tiyamba kukhala ndi malo ochulukirapo othandizira kuti tizimitsa magalimoto pamene tikufuna kugwira ntchito zina ndi zina mkatikati mwa tauni. Chiwerengero cha achinyamata omwe asankhidwa ngati aphungu a nyumba ya malamulo pa chisankho chomwe chinachitika mdziko muno posayidwa pa Chakwera. Mwayi mtumodzi akufika ndi nkhani mlipotiri. Chiwerengero cha achinyamata mdziko muno nchokwera pomwe anthu 80 pa 100 aliwonse ndi achinyamata omwe sanakwane zaka 35 zakubadwa. Chiwerengero chokwera chonchi chindi danga ngati chingagwiritsidwe ntchito bwino pa chitukuko komanso ndi mavuto akulu dziko ngati sichisamalidwa. Nyumba ya malamulo yakhale chiyembekezo kuti mwina zokhumba za achinyamata zikhoza kukira patsogolo. Chisankho chapitachi chatulutsa achinyamata ochuluka mnyumba ya malamulo. A Dominic Nyasulu ndi mmodzi mwa olimbikitsa ufulu wa achinyamata ndipo akuunika ngati kukwera kwa chiwerengerochi kuli ndi tanthauzo. Ndi zofunikira kwambiri komanso ndi zosangalatsa kwambiri chifukwa chakuti kumbuyo konseku achinyamata ambiri mwina madandaula kuti sakukhala nawo mu maforum amene akupanga ma decision. Ndeno ife tikuchiona ngati ndi mwayi chifukwa kuti ma young parliamentarians amenewo akapanga malamulo amene ali okomera achinyamata komanso ndondomeko za achinyamata ndi kuti zikaganizidwa kuti mwina apange increase budget allocation. Mavuto achinyamata ndi ochuluka monga kusowa kwa ntchito, kuperewera maphunziro, mphawi, ntchito za umoyo monga matenda aedzi, kukwatira mwansanga, ngakhale kuti ena mwa achinyamata ndi ophunzira kwambiri kuposa anthu omwe ali akuluakulu. Kevin Mphande ndi phungu ima payekha ku dera la Lilongwe Likuni. Iye akutsimikiza kuti achinyamata tsopano asimbe lokoma chifukwa ali ndi nthumwi ku nyumbayi. Ifeyo achinyamata taona tili kwangapo mbuyo kunali kuti achinyamata sitimakhala nawo sitimatenga nawo gawo pamene amapanga ziganizo za dziko pamene ife zofuna zathu sizimamveka chifukwa kuti sitimakhala nawo pa matebula amene amapanga ziganizo za dziko panopa chifukwa kuti ifeyo tiliko parlamentiko tikachita chilichonse chothekera kuti ife zofuna zathu zikamveke. Achinyamata ndi amene tilipo ambiri ndiye ngati tilipo ambiri tiyenenso kukhala nawo ku parliament kapanga nawo ziganizo. Ifeyo tichite chinthu chothekera kuti ena amene azidzabwera achinyamata azakhulupirire kuti achinyamata ena anachitanso za nzeru. Masomphenya achitukuko a dziko lino a Malawi Vision 2063 amalimbikitsa mfundo zowalitsidwa bwino ndi zokomera achinyamata monga kupanga dziko lino kuti likhale lokomera aliyense, lodzidalira pachuma komanso lotukuka pofika mchaka cha 2063. Izi zikulimbikitsanso zolinga zachitukuko za maiko omwe ali mgwirizano wa maiko apa dziko lonse wa United Nations za Sustainable Development Goals Agenda 2030 zomwe mwazina zimafotokoza kufunika kuti achinyamata adzitenga gawo lalikulu pa ntchito zachitukuko kuti maiko akhale ndi madera odzidalira komanso okomera aliyense pofika 2030. Kwa Patricia Wiskes yemwe asankhidwa ngati phungu wa nyumba malamulo ku dera la Lilongwe City na Nkhaka, zipani zina otsogoza kwa achinyamata maudindo olamula. Iye wapereka chitsanzo cha kusankhidwa kwake ngati mkulu okhazikitsa bata mu nyumba ya malamulo. Ine ngati phungu wa achinyamata pa mtima panga penipeni palinso welfare ya achinyamata kuonetsetsa kuti achinyamata tikupeza ntchito, tikupeza mauphungu komanso tikupatsidwa maudindo malo osiyanasiyana. Komanso ngati chief whip wa chipani cha DPP mnyumba ya malamulo ndikaonetsetsa kuti ma issues amene adzikakambidwa mnyumba muja akakhale kuti akupanga promote umoyo wa achinyamata kumbali yawo moyo wawo wathanzi wa tsiku ndi tsiku, nkhani za ntchito komanso kuwapanga empower economically komanso
mu udindo wanga momwemo ngati chief whip ndionetsetsa kuti chipani cha DPP chikupitirira kupereka mwayi komanso danga kwa achinyamata. Nditengerepo mwayi kuthokoza mwapaderadera kwa state president athu Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chondikhulupirira ineyo ngati wachinyamata ndikundipatsa udindo waukulu ngati chief whip kuti ndithandize chipanichi kuyendetsa dongosolo komanso discipline nyumba ya malamulo. Ndiye zimenezi sikuti anangondisankha chabe koma zikusonyeza kuti state president athu ali ndi chikhulupiriro kwambiri kuti ifeso achinyamata tikhoza kutenga maudindo akuluakulu ndikutsogolera kuti dziko lino lipite patsogolo. Umphawi ndi vuto lalikulu pakati pa achinyamata. Kafukufuku wa bungwe la National Statistical Office wa chaka cha 2018 anaonetsa kuti anthu 51 mwa 100 aliwonse ali pa umphawi ndipo 20 mwa 100 aliwonse ali pa umphawi wadzaoneni. Pozindikira kuti achinyamata amapanga theka la chiwerengero cha dziko lino, nzachidziwikire kuti ambiri mwa amphawiwa ndi achinyamata. Chomvetsa chisoni nchokuti mwayi wa ntchito dakali vuto lalikulu pakati pa achinyamata. Pomwe masiku akuyandika kutsekedwa kwa nyumba ya malamulo pa mkumano namba 52 aphungu a nyumba malamulo zioneka ngati kuchuluka kwa aphungu achinyamata mnyumbayi kukhale yankho kwa mavuto omwe achinyamata amakumana nawo mdziko muno. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Mukondera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC. Bwanji tonenso mitu yake. Dziko la Malawi lasiyana mgwirizano ndi dziko la Zambia paganizo logula chimanga chokwanira matani 200,000 kuti chithandizire kuchepetsa vuto la njala mdziko muno. Chiwerengero cha achinyamata omwe asankhidwa ngati aphungu ku nyumba malamulo pa chisankho chomwe chinachitika posachedwapa mdziko muno chakwera. Ndipo timu ya Mighty Wanderers yagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli 3-1 masewero a MTN Super League mu mzinda wa Lilongwe. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Mlembi mkulu mu nduna ofalitsa nkhani a Bodwin Chamwaka apempha kugwira ntchito ku bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti athandize boma kukwaniritsa masomphenya ake a chitukuko. Chamwaka ayankhula izi ataonetsa koyamba imwe kugwirizira udindo wa mkulu wa MBC Arthur Chipenda kwa ogwira ntchito ku bungweli ku Blantyre lero lachitatu. Achipenda alowa m'malo mwa George Kasakula omwe anawayimitsa pa udindo wawo ngati mkulu wa bungwe la MBC. Kwakukulu timadzangwa dziwitsa kukuonetsani amene ali Director General ogwirizira pa nthawi ino achokera ku Ministry of Information kubwera kuno ku MPC. Ku Ministry of Information ni Director wa Information. Komano asankhidwa ndi boma zimenezi sikoyamba zimachitika nthawi zonse. Mwachitsanzo ku Ministry of Information ko tiliso ndi ena amene ndi Chief Executive Officer ku Malawi Digital Broadcasting Network tipati MPDNL Mr. Dennis Chirwa nawonso anatumidwa amene kuchokagwira ntchito ngati mogwirizira. Chimodzimodzinso Achipenda awatuma pano. Ku Malawi Housing Corporation tinaperekanso chitsanzo kumene kujanso kuli a Ministry of Lands and Housing omwe akugwirizira malo. Ndiye zimachitika ndithu mboma kusankha munthu wina wake kukagwira ntchito ku bungwe kapena unduna wa boma malinga ndi mmene boma lafunira. So chawakondweretsa Appointing Authority kudzera mu office ya Chief Secretary to Government kuti abwere Achipenda azagwire ntchito kuno. Ndiye timapempha staff kuti ayigwira nawo ntchito bwino chifukwa MBC ndi bungwe lofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Mwina ku MBC anthu ogwira ntchito ku MBC nthawi zina samvetsa, ndiye timafuna tichite emphasize kuti bungwe la MBC pa chitukuko cha dziko la Malawi ndi bungwe lofunika kwambiri. Komanso ndi amene angathandize kuti zimene adalankhula mtsogoleri wa dziko lino wolemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika pa tsiku limene amalumbiritsidwa ndi kuwaonetsa ngati president watsopano wa dziko lino wachinamba 7 kakasanu ndi ziwiri ndikofunika kuti MBC itenge zimene zija ndi kumazimasula kuwaphunzitsa anthu kuwasonyeza anthu mmene zingathekere. So ndi udindo wanu nonse ku MBC motsogozedwa ndi Mr. Chipenda kulithandiza dziko lino, kumthandiza mtsogoleri wa dziko lino, kuthandiza ife tonse kuti tigwire ntchito limodzi lotukula dziko lino.
Munkhani za malonda, kampani ya TNM yati anthu omwe amagwira ntchito yotsatsa malonda ndofunikira kwambiri chifukwa ndomwe amabweretsa chuma mdziko muno. Mkuloona za malonda ku kampani asobuza Ngwenya ndomwe anena izi pamwambo opereka cheke cha ndalama zokwana 25 miliyoni kwacha ku bungwe la anthu ogwira ntchito yotsatsa malonda la Institute of Marketing in Malawi IMM yothandiza msonkhano wawo wapachaka omwe uchitike kumapeto a mwezi uno kusalima. TNM lero ndife osangala kuti tikugwirana manja ndi bungwe la IMM limene limayang'ana za anthu oyang'anira za malonda mumakampani. Bungwe limene ndilofunikira kwambiri kumakampani ngati athu ngati TNM chifukwa choyambirira nchonena kuti tikudziwa kuti kampani zambiri kuno ku Malawi makampani ngati TNM amene amapanga ma business amadalira anthu a marketing kuti akapeze malonda kwa akapita kunjako akagulitse akasase malonda komanso kuchita zina ndi zina kupanga ma products anyowani kuti makampani aja apite patsogolo. Ngati Institute of Marketing in Malawi ndife osangalala kwambiri pamene kampani ya TNM yatigwira dzanja pamene tikukonzekera mkumano wathu wa chaka ndi chaka wa 2025 pamene atipatsa thandizo la 25 million kwacha. Munkhani za masewero, Mighty Wanderers yagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli zitatu kwa chimodzi masewero a TNM Super League omwe anali pa Nankhaka Stadium mu mzinda wa Lilongwe lero. Wanderers inagoletsa kudzera mwa Blessings Malilino yimwe anagoletsa zigoli ziwiri ndipo Isaac Kaliati anagoletsa chimodzi. Pamene Pius Saka ndimwe anagoletsa chigoli cha Blue Eagles. Wanderers ndi timu yokhayo yomwe sinagonje chambiri mpikisano wa chaka chino wa TNM Super League. Masewero ena omwe analiko lero Ekhaya yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi zigoli zitatu kwa du pomwe Sivo yalepherana ndi Mighty Tigers posagoletsana chigoli. Tikatero tafika pa mapeto ankhani zathu madzulo ano koma sanasiyane nayinso mitu yake. Dziko la Malawi lasayina mgwirizano ndi dziko la Zambia paganizo logula chimanga chokwanira matani 200,000 kuti chithandizire kuchepetsa vuto la njala mdziko muno. Chiwerengero cha Chinyamata omwe asankhidwa ngati aphungu ku nyumba malamulo pa chisankho chomwe chinachitika posachedwa apa mdziko muno chakwera. Ndipo timu ya Mighty Wanderers yagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli zitatu kwa chimodzi masewero a TNM Super League mu mzinda wa Lilongwe. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.